Hona le polelo e reng bohlale ba nnete bo tswa ho Morena Modimo. Mme palong ya rona ya kajeno ya pele re bona sena ka Morena Solomon, eo e leng hore ha morena a ikatametsa ho yena mme a mo kopa hore a batle ntho e le nngwe fela ho yena. Solomon o ne a ena le dintho tse ngata tseo a ka di kopang ho Morena Modimo boreneng ba hae, mme o ile a ikadima a hlapusisa hantle hore na ke eng a e batlang bophelong ba hae. Na o batla gauta? Na o batla silivera? Na o batla bronze? Na o batla koporo? Na o batla aluminium? Na o batla basadi ba bangata ba di a qetelletse a ena le bona? Na o batla borena ba hore a rene hodima meduso e meng na? Empa ka morao hore a etse boitlhatlhobo ba nnete, mme a hlahlobe hore na ke eng eo a e batlang ho morena. Ke kopa bohlale. O re morena, ke kopa bohlale. Bohlale ba nnete bo qala ka Modimo. Bohlale ba nnete bo tsamaisana le Modimo. Bohlale ba nnete ha bo ipatle bo bona. Bohlale ba nnete ho batla ho rue bona le bona ho thabo bana. Empa bohlale ba nnete bo batla ho ikokobetsa. Bohlale ba nnete bo batla ho ipatlo. Bohlale ba nnete bo batla lerato le phethehileng. Mme lerato la nnete ke la motho ya nang le ke dintho di feng tseo re batlang maphelong a rona? Ke dintho di feng tseo re ileng ra di labalabela maphelong a rona? Ba bang ba rona re ile ra labalabela mesebetsi e fapaneng. Ba bang ba rona re ne re lebeletse hore re tla ba masole maphelong a rona. Ba bang ba rona re ile ra labalabela hore re tla ba maponesa maphelong a rona. Ba bang ba rona re ile ra labalabela hore re tla ba di-traffic cop-a. Ba bang ba rona re ile ra labalabela hore re tla ba bobe le bontate ba malapa. Empa rona ba baholo ha re itadima kajeno. Ba bang ba rona re na le boikwahlayo ba hore hobane re sa ka ra mema Morena Modimo, ra mo mema maphelong a rona, ra re Morena Modimo ebe ke eng eo o mpileditseng yona. Khwa ha ebile ditse bua morena, motlanka wa hao mametse hobane o na le mantswe a bophelo ba tseo. E leng seo Morena Solomon a se o re morena bua. O latela mantswe a Samuel, mme ha a etelle Morena Modimo pele. O dumella hore Morena Modimo a mo etelle pele ho seo a se batlang. Mme ha re lokile mesebetsi ya Morena Solomon, re a tseba hore hothwe marena a lefatshe a ne a tla ho yena a tlo batla dikeletso tseo a neng a ena le tsona. Re a tseba hore o ile a qetelletse a ena le basadi ba bangata. Hothwe ha hona monna ya kileng a ba le basadi ba bangata jwalo ka Morena Solomon. Empa ka bophelo ba hae re ithuta ntho ya bohlokwa. Ha o ka se phethe melao ena e boletsweng ka hare ho buka ena, o se ke wa etsetsa ba heno ka leshano, o se ke wa utswa, o se ke wa bolaya, o se ke wa lakatsa tsa wa haeno, o se ke wa feba, o hlonephe mmao le ntatao. Tsohle tseo o nang le tsona ke lefela la mafela-fela. Hobane ntho jwang? Re ithuta ka Morena Solomon hobane morena o mo file mpho eo a ileng a e batla bophelong ba hae. A mo neha bohlale ba nnete, mme lebitso la hae la tuma dikgutlong tse nne tsa lefatshe. Empa bofokodi ba sebe bo ile ba etsa a di qetelle a lahlehetswe. O ile a batla hore a haele morena tempele ka mora hore a itlhatlhobe. Mme le ha ne a batla ho haela Morena Modimo tempele, ho no wena le ntho e motjheng pelong ya hae. Bara ba hae a na ba tla tsekisana mmuso wa hae. Ke David bara ba hae na ba tla tsekisana mmuso wa hae na. Mme Morena Modimo a mo arabela. Ha a qeta mo arabela a beha yena e leng hore ka jeno lena o kopa bohlale Morena Modimo. Mme mmuso wa David o ile wa boloka. Mme ka lebaka la bofokodi ba Morena Solomon, mmuso ona, tshepiso ena Morena Modimo a la etsa ho ntatae David, o ile a arohana dikoto tse pedi. Israele eo re ne re e tseba ile a qetelletse e arohane, e le Israele e borwa, e le Israele e leboya. Mme e borwa re tseba ka ho tsebahala hore ne le Juda, motho moholo wa yona e le Jerusalem.
mme e leboya ya tsebahala ka hore ke Israele, mme motsomoholo wa yona ya eba Samaria. Mme ke pakeng tsa bana ba babedi ba Morena Solomon ho ile a qetelletse ho ina le bora kapa bona ho ipona bo bona, hobane qetellong ba Samaria ba ile ba hloya Bajuda ba hloya ba Samaria. Ke ka lona lebaka lena mosadi a Mosamaria ha a le sedibeng a makalang ha Jesu a mo kopa metsi, ba neng e le ntho e le nngwe, ba qetella ka lebaka la bofokodi ba botho e le ntho tse pedi tse apanang. Malapeng a bo rona ha ka ra botsisisa hantle, na re ne re le bo Madiba, na re ne re le bo Mokwena, na re ne re le bo Thabalala, na re ne re le bo Mofokeng, na re ne re le bo Motwadi, na re ne re le bo Lengwabane. Ha ka ra botsisisa hantle, re tla jwetsa hore mohlomong le fanele re nkile ha se fanele re loketse hore re ipitse ka yona, re ipitse ka lebitso la ntatemoholo. E ile ha diqabang di ba teng, a re nna bana ba ka ba tla bitswa Seabane, ebe lebitso la hae ke Phehello Dominic Sabata. Ka mantswe a mang, fane ya bona ba e nka lebitsong la motho ena. Re bona batho ba sitwang ho dumela bohlale ba nnete bo qalehe e le motheo wa yona e le Morena Modimo, diqabang, dikgohlano, dikarohano di ba teng. Mme pale ya bolela ho thwe motswalle o nka batswalle ba hae, ha a qeta ba nka wa ba tshepisa hore ka nqane ho noka ho na le tsohle tseo le di batlang, mme ha o na le tsohle tseo le di batlang, ke kopa hore le patele. Mme ba fela ba etsa jwalo, ba ya ka nqane ho noka, mme ha ba fihla ba ratang morara ba thola morara, ba ratang mengo ba thola mengo, ba ratang banana ba thola banana, ba ratang pere ba thola pere, ba ratang diperekisi ba thola, mme ba ja ba kgola. Ka mora hore ba kgola, nna ba tlo re eo a ba isitseng ka mo ba patala, no, a ka se re ba mo patala, hobane so a neng a ba tshepisitse sona ba se fumana, mme ha ho letho leo a ba kolotang sona. Yena a ba tshebisitse ka nqane ho noka, ha ho letho leo a ba kolotang, e leng seo Morena Evangelia ya Morena e loketseng ho bue yona. Nna le wena re memetse hore re biletse bana ba Morena Modimo mmusong wa hae, re loketse hore re ba tshebise noka, re ba ise ka nqane, mme ba kgole ditholwana tse molemo. Ka bomadimana, rona ba ba tshebisetsang ka nqane ho noka, ke rona ba batlang ho ba patala. Ke rona ba ba tshebisetsang ka nqane ho noka, ke rona ba batlang hore ba re patala. O seo o leng sona ka lebaka la ba haene ba ne ba o tlohetse o le mofutsana ya o tla nta ka koto letsatsing la kajeno, o boriti ebile o maramarama ka lebaka la bohlale ba ka, ka lebaka la ditjhelete tsa ka. Bana ba ka ha ba tswela bophelong o ka se nshebe fela. Ka mantswe a mang, Evangelia ya re ruta hore lerato la sebele le phethahetseng ha re a lokela hore re thuse ba bang ho na le seo re se lebelletseng ho bona. Mme Jesu o re rata wa haeno jwalo ka ha o ithata. Morui letsatsing la kajeno o hlolwa ke ntho e le nngwe fela e bobebe. Morena Jesu o re ho yena hore haeba o re o batla ho kena mmusong wa Modimo, boloka melao ya Modimo. Wa mo jwetsa hore ke bolokile tsohle, ha hona letho le re ke sa le boloka melaong ya Modimo. Kristo re yena o saletse ke ntho e le nngwe, rekisa tsohle o ntate. Motho ha mo sheba o ile a mo rata, ke rata ntho e motho ha mo sheba o ile a mo rata, bona mo lokela, a re rekisa tsohle o ntate. Motho o tloha ho Jesu a swabile, o tloha ho Jesu a sa. Sena ke sesupiso sa eng? Ke sesupiso sa hore ha hona motho a lokileng hayo. Ke ka hona mangola halelang a re ya reng hana sepha wa ithetsa o le shano. Kaofela ha rona re ba etsa dibe, kaofela ha rona hona le ntho e leng hore re na le bofokodi ba yona. Ha hona motho a lokileng ho feta ba bang, mme a re tlameha hore re tadime batho ba bang ka bofokodi ba bona, mme re ba nyatse, re ba bone ekare bona ha ba loka. O lahlehelwa ke tsohle tsa hore a kene mmusong wa Modimo hobaneng a itshwareletse maruong a lefatshe. Ke eng e nna le wena re itshwareletseng ka yona e re sitisang ho kena mmusong wa Modimo?
ana o ntse o dumella lehlogo la kgale le o sa le tsebeng ka hare ho lelapa leo hore le etse bonngwe ka hare ho lona lapa sa pheta ana o ntse o dumeletse lehlogo le teng ka hare ho lelapa leno le leng hore qaleho le motheo wa lona o ne o le siko mme lelapa le ntse le arohane dikoto le kajeno ntse itshwareletse ntho eno se karolo ya yona na rata wa haeno jwalo lerato la sebele le qala ka hare ho lelapa la heno isika ho rata ba bang ke hloleha ho rata ba heso. There is this saying here, ha ona lelapa le senang lehlaka le philo kaofela ha bona mo malapeng a bo bona kana le mahlaka ha ona lelapa le ka reng lona ha lena lehlaka bana ba mme ba le 5 ba ko ba ka rutea a iwane ikile tahashini ke loketse ho le yena eno ya yang tahashishi ke mo amohele ngwana ke loketse hore e be karolo ya lelapa ba apostolo ba ngwana Jesu for instance mohlala ba le 12 ke na le Petrus moetapele wa kereke o na le manganga tlhapeng a rata ho potla ka pele ho bua a bila ile a tsamaya Jesu a motswa ka tlasa a ena ha motseng a ba qetelletse ka ho tloha ka ha mo latola kgetsa boraro morana Jesu wa mo amohela mme gore se ke o rapelletse ka morao hore o sokolohe o tloma ka fatse bana beng mohlomong nna le wena ke loketse hore re sokolohe e le hore re tle re tsebe ho matlafatsa le hona ho theha motheo wane wa bana ba bona. Judas Iscariot e ne le leshodu a rata tjhelete morana wa Jesu Kristo o ile a mo amohela a mo etsa karolo ya barutwa ba hae besho hobane nna le wena re sika hore re etse bana ba bo rona be re nahana hore ha bantle hantle e be karolo ya malapa bo rona na ha se ngwane se na ke motse malapeng a bang bile a sehloho ha re na le bofokodi ka hare lelapa la eno ntate wa hao a sena bo hona ha ona le family gathering ha ba mo bitsa ha ba le bitsi ha o ya sekolong phapha mo go nka lelapa leno le ba se ba batla dikata metsi ba o bitse ya family gathering o no sa ntsebi ke ne ke se letho jwale ke batla tlamisa ditsebo o so mpitsa hore ke be karolo ya hao re ha le phethelo ka eno ana go le ke tlo re be karolo ya batho ba bang ka status no ha re a lokela hore re be karolo tsa batho ba bang ka maemo ka jalo beteng ka nahana hore beteng ka jeno ka la o shane o bona mo nna ke leng teng le wena nna ke le mo wena o leng teng nka twa ke na le tsohle ka jeno ho sane ka tsoa ke la hlentse ke tsoa bana ba ka ba rata hantle go nna ratang bana ba tshwaranang le be ngata na seke wa itheba o ka tla mo tswa tsohle o ka tla mo le bohlale o ka tla mo bona le tsohle o le bang le ka o le tshwara le ka sekela dikena bana la o sa sana yana yo o sa mmoleka le yana yo o sa mmusisi kana o sa le yena ka go how na miss I know everything I need to how one shoulder million like you sabe ke a o hloka mme wena wa hloka motho ke motho ka batho morui o hloleha hore a kene mmuso wa modimo ha o tla ke sentse nna le wena re bile tsa hore ke ke se motho wa bona ha o le bohlale ka tlelaseng se ke wa iketsa ka beteng ha o na le kelello e fetang bana ba bang se ke wa phamela bana ba bang o ba etse ka wena bohlale a rolela ka ntho e nngwe le modimo a o fileng yona le bana ba bang o tlo bona thusa ba hlokofetseng a tlamela ba imetsweng o tlo bona morana modimo phamisa ba fatshe o ba tsela mme ba mona ba bang mohlomong o na le bowena ba no hlahela pele le kgona ntate wa hao le mme wa hao ba teng ka jeno ho na le nako ba ne ba sita e tlo ba teng nako mme ba tlo ba sita ithuta hore o amohele bohle hobane la mosadi
E ka taba ka jeno le thabetse mo mona ba bang e le pula ya matloto ba la sa le pula ka hekisa mme le tsa ka thabe wena pula motlhomong wena ha ena e tlana hore e ruthuthe lo sena tsona empa ka lebaka la bofomoso ka lebaka la ho itsheba ka lebaka la ho ikupa batho ba ena ka lebaka la ho bona batho ba bang ka hase le fela ba tlo re o nahana o tla fihla ithute ho ba le lerato la nnete le ke eng o lokelang ho iphisa wena ya senang bohlale ya nahanang ha ona bophelo ntate Molefe mosuwe wa mehleng o re ho nna le brada ene ke na le ene ka 2013 ka June o re there is nothing difficult under the rays of the sun unless you my son you are difficult o re ha ho letho le thata ka tlase ho mahlasedi a letsatsi moraka nke le haeba wena o bothata ka wena. From that day hang ka ba ka le bang mantswe a ntate dithuta ke ne ke re ha ho letho le ka ntshola ka tlase le ka haeba hona le ba bang ba fitile le nna ntse ke tlo feta hore na nka putuka hore na nka se putuka ho sa la mphambili ke ya le wena ka mo tshwana sekolo mo le teng o thola distinctions haeba no re subject tse 8 o thola di level 7 tse 6 le level 6 tse 2 o ipone ka go betere ka bana ba bang ha o a bone ka letho o tlo ya ka city ya no mmona le dompo ke yena o thola level 7 wena o hlale o tlo thola level 3 level 3 bitse o thola level 1 bana o fela university o ipone ka go betere e tla bana ba bang ba fatse ba bana le hore o ne hane re ke high school ere bona ba bana hore o di ke go itse ha o fela di tshwana ke fihlile mo le go tsamaya le ba Sokomele mo le mo le mo fofa le mo saka tsa o qetela ha ke sebina ke ba ka ntwana ya hore o loketse hore o tlohelle bo wena o bontshe ka ha go wena mme o ipehe fatshe o atamele batho ba bang e le seo Jesu a tsetsa nyeno ga se a ile a tlhola hore a se ke ne ke lokela hore ke rekise boinato lenato le ke na le lona ke ne ke lokela hore ke rekise ho sitshepe ho ne ho le teng hore ke ne ke lokela hore ke atamele ba bang hore ke fumane thuso a ke le pata hore fara ke batla ba fana ha o thola distinctions o amohela ke Fortebe o amohela ke University of Cape Town of Joburg of Durban so ka batho ba fana bo fa le ngwana dompo kiso bo mmalo na le bo ntate ba bana hana se ka ofela kiso ba bang ba lona ba nahana ba go system ya di dompo ke re ke ba ka batho ba botsi ka ke le ka bo thuto ya mahlana esnipa ba nna o go tlohelo to modimute o go tlohelo to modimute ka hohle go tlo wena o fana ka bopaki modimo ha ibile o jwa o se ka bua ka nna modimo ha o bua ka class modimo ha o montse ka first step ha o go pele o bua modimo ha go bana o ba bona di ba ha o rutilwe gore modimo ke ile ka lokela hore ke ntsha bonna mme ke atamele ba ba ka nthusa hore ke mo ke batla bula teng ha re fitla thuto modimo teng ba le ba base ba ntse modimo monate ka kisima ke mola ya modimo monate a tshela thuto masana ke ile ka lokela hore ke atamele ba kelello e ka pele se ke le ya ha batho ba tse di tla di tlo lokela hore o di helle bophelong ba ho tsamaya le batho ba monahano wa ho lekana le bona hobane ha ba go fitisa mo wena o batla ho lo go ana ha ba go fitisa mo wena la bana ba go teng
challenge hore o fihle mo wena o batlang hore o fihle teng. Bohlale ba nnete bo qala motho ya nang le Modimo o thusa. O qetetse neng o le ngwana e monyenyane o le motho wa moholo o thusa ba bang. Nna le wena re qetetse neng o thusa ba bang. Re le batho ba fokolang, re le batho ba senang, re nahana hore ho buleditse barui fela hore ba thuse ba bang. No, ke le mofutsana le nna ke buleditse hore ke thuse mafutsana a mang. Ka mofutsana ha ke na yena, nka se kgone hore ke thuse ba bang. Le mafutsana le ona ke ba kena mmusong wa Modimo ka lebaka la hore ha a thuse ba bang. Sejo senyane ha se tseba, sejo senyane ha se fetimo. Se senyane se ke nang le sona ha ke se abalane le ba bang, ke tle ke bone ha Modimo a ntlafatsa. Ke rata ho sekabana sena ke bona kgothatso ena. Rona kaofela ha rona ha re kene thapelong ha mmoho kajeno, ho rapella, ho kopa ho Morena Modimo hore a matlafatse bana ba rona, be hore kene thapelong le bona kajeno. Re sa siile bao ba kwetlisang dikolong, ba kopana le maima a bophelo, ba kopana le bana ba tswang ka hare malapa a fapaneng, mme ba lokela hore le bona ba tlohele bo bona, ba lokela hore ba ba thuse, ba lokela hore ba ba rate, ba lokela hore ba tshwane le ba se ba tshwane le morui, ba tlohelle dintho tse ka ba sitisang hore ba atamele batho ba bang. Mme ha hona motho ya imetseng jwalo ka mosuwe le mosuwetsana ka hare ho phapusi ya borutelo, hobane o ruta bana ba barui le bana ba bafutsana. O ruta bana ba tswileng mahae ba sena letho, le ha o ya sekolo ba tla fuwa, empa o ruta bana ba senang boitshepo, o ruta bana ba senang batswadi, o ruta bana ba enngwe ke dikgutsana fudu, mme ha ba mo bona e le motswadi. Mme sena ha ho bobebe. Le bona ka mokgwa o tshwanang le batswadi ba teng ka kerekeng ka mona, re bileditse hore ho be le ho hore o thusa, o tseba bofokodi ba hao. Ke bofokodi ba hao bo o sitisang hore ka hare ho lelapa la hao ho be le kgotso. Mohlomong o le mme o le ntate, o na le tshikamelo ho bana ba hao. O le mosuwe, o le mosuwetsana, o na le tshikamelo ho bana ba hao ka hare ho phapusi ya borutelo. Rekisa kgethollo, rekisa ho se tshware batho ka ho lekana, hobane wa ba lematsa. Mohlomong ka hare ho phapusi ya borutelo ka ho lelapa la hao, yena ka ho tshwana le ntate a ileng a o swetsa bophelong ba hae, ha o mo ka letho. Yena ka ho tshwana le mmae la fihla mopetlena ka hare ho yena a mo siela, ha o batle ho mmona ka letho. Morena Modimo a re thuse hore re rekise, re kgoqole, re ntshe dintho tse re arohanyang le hore re etse motheo wa lerato le phethehileng ka hare ho malapa. Ke hloleha ho bopa lelapa la ka hore e be bonngwe. Ke nahana hore ke tla bopa setjhaba sa Morena Modimo hore e be ntho e le nngwe kapa setjhaba moo ke phelang. Morui o furalla Jesu a swabile. Letsatsing la kajeno re tlo furalla le taba ya Morena, re hlolehile ho isa e mong tla re fala hore ke tlohele lehloya, o ntare ntibe ka tlohela ho hloya ntho e nkentseng yona kapa ntho e mmae a nkentseng yona nkekebe ka baka e lebala. Ha o tswa ka monako o tlo tswa o ntso le motho ya tshwanang le bana. E mong o re ntho ntate wa a nkentseng yona a ntshiya le bana, nkebe ka baka ba mo tshwarela, o tlo tswa le ntho eno le monyako wa. E mong tare ntho e ngwanana kapa moselena a nkentseng yona nkekebe ka baka eng le bana, o tlo tswa a nka tshwana le hana kena ka hare ho kereke. Mme re lokela hore re rekise dintho tse re sitisang ho ba le dikamano tse lokileng le bana. O qetetse nene o bolella ngwaneno ho morata, o qetetse nene ho bolella ngwaneno hore ba bang ba bana ka mona bomme wa bona ba se ba jwetsa ba bangata, they assume hore ba ba jwetsa ba bangata ha ba tla ba bang ba botse kaofela.
ba bona ba lebela go motho ka motho tso ngwanaka ke a rata o bohlokwa bophelong ba ka letsatsi la ka jeno ha re tswa mo apology tsa ngwana wa hao liane e le student o tsamaya o le motho etsa go ke a rata la ho nkopisa hloho ke a rata o le hopola ma go aka ke le bana ba motho ba mba lona ka mona mohlomong se ka fela se ka fela ha lona o na le bona pakeng tsa hao le ngwana o mo hloile ha o ka thola monyetla wa hore o mo sothe molala ka mo sothe molala ha o ka thola monyetla wa hore o pheha papa o tshele mafelo thata ka tsela ke bua dinete tsa bophelo jwa ha o tswa mona kgantsha le bone la bophelo o ye ho yena o lo motsa hore la re na le borwa dipakeng tsa rona ke a o tshwarela ke a o rata hobane ba bang ba rona le fifile re phelang ka hare ho lona ha re a lebakela ke batho ke le fifile re ipaketseng lona ka lebaka la boikgomoso ka lebaka la ho itheba mamati a ntsa kwalwa hona le hore a bulo bane o ithebile bo wena wa ikutlwa o ipona ka go betere go feta batho ba bang mme o lokela hore tsohle tse sa lokang o di rekise o fane ka tsona mme o tle ka bo wena Morena Modimo le ho bana beng Morena Modimo a nyenyeletse ka hare ho rona moya wa boipaka a nyenyeletse ka hare ho rona moya wa tshwarelo a nyenyeletse ka hare ho rona moya wa lerato le bitso la ntate le la mora le la moya o hamelang